gocha nje mamu mwabo mwana uyo kwagachara chintakane eba mugambi gatebe naigwete mugambi atete ngoyo bwato kogani goiseine akonya bana bakoragera goitere sukuru baragera banda barara nari mambi bwati no mwana yakarora no nje timbwati nyomba mete bioski mwana yakara tiga bakonya kero mwana yakobakonya agomba konya bagaje nyomba yikira marindiro bagochigosiba abachogi bagacha Jumapili bakabwata eguchiguru baribere ne bichiko bine bakaira omwana bagacha na tatu mwa bakanda bakobisi bakagamba mangana irendara bakanyora mangana ayo mbali oyo iba oyo tendete ya admine kabatebi bali bachite site tiato batebi bachi bakoleki babaliriserie bintu kibayikororo bakamakoro yo chete akangakwana nesi myatari ko butora around 3 minutes bona ndi bali bakachikora bakarate bakoleki baruororo bagachaka bona nyombe negendereire bali balenge chibundi chigenderete bakara chikorore nandi chachi kwagacha nandi abantu bamanya gocha baimukiye abantu chibundi yale ngoro isato baba turumboki baba itogo itokonde okobe abantu babaire bitume baba itero abantu bacha koteba ngogosa muri bona karacha konse yabero ba turumboka bona ndena kya abantu abanyakenyero bateba yaje ntakane chikonye cyachandira abantu emechigweta none chomba bwati yachanda abantu njera gweta yani emechigweta koragera tiatokora tobakonye yani tiga tobabwati kuchimasimba bona riba ikira masimba bamenye ko bwata babwatira umwana uri babwate inchine kwa gaje nyombe bamuitire mete menge video ne bwatira bamenye ko bwata umwana okonyoro kokonya abana abanere bambwatira bamubekire bono ntuma itina ki simba arati nakamati ko jinda kana njika karo chimugwe ko maji bone to kwa gajero zitai kiri na nase basaye no nase jinda kana lende baba gajero e kwa bana mbabwati injerende yose eskuru bamenye no to no bodi abari musa bamwe ko sabana bagosoma no bakoraga na banda barara ibakorara mwana yamabwate miaka 15 mwana inobira yamabwate miaka 15 no ndabwate miaka 10 no ndabwate miaka 7 ibakorara igitanda bakira netiemete emete nchanga chiri bakurure sukuru no batwe na batoto na chakanda barara na chiro namba ni gomroche batachete isi nchega ki umwana yone tari njerende yansi yani opportunity anyore takara tiga bakonye anye yikire asimba yaraja aitata geti abantu bakonye ori nyore kende gake akonyonde nonda konyonde akimbia simbara tieto kesa totebi omwana oyo na inche matena ki nane nyombe iri kwa bega tari matega ndo takora to sho to tamba matabori gocha eri ndo akora kinche kwa gacha akora ndiri byo skimenye mugakanga yawe esitwa nyomba yari kwa gachwa ninga yaga yawe mugaka kayago gakwete abana mbaro bono batigire umusi bakiachieta gachikutara gatiga abana batatu abana abane bamenyete nyombe bwate oburumu bobe mbagwati none gento bakorare umwana we cyasi bagweruro cyo kubagakira gwagakire nyomba pakare ngo kumbu yarende nje ngoro sindagira abantu abakorare bono nje narenge nakobire ndagira konyore gari kumyoko gocha ebwata abatungi abamasimba ari bataka kumyokia abantu na gwanso kubaita abasiekete maga babaita babeka kigarime bataka babuguri bakama bati bata ibise ni tikatokende achuma piri bachita bakachire chipakana nechikuru nebichiko ekaro monta gocha ocha kwagachira bana chintakana nande bago itu oyo kwagachira chintakana go itu simba iteri buya abangina bonsi badiri abantu basi badiri tokana baka masimba toitiru nabantu toruba ke bintu twade chizimi cyasirire bakabakandi baito count count batoitire bairu chibesa toitiru abantu bane babunna magoroga masimba muna simba toko kwana iga iche muna simba kwa buri dikura gali bosoko je nabwiti bakege tulali nande bakogachira chonsipi iga abantu bamugweko babeira bobe bagoitwa abantu babo no basiekere maiga bakabona chisechi ya marieta na ngor ku penalty nyambunde seito magweko tente intuo mwana ukor kuchasi baga achite kageri abana bago siberi chianga chisuguri akabarora mabera kabesa buata karatiga abaga achire naenda bakonye ndagera ne school bakori magweko primary school bono tokorera simba arati ko tuwagochota simba omuntu gachira konyo omuntu tago konya igago chaitu simba arati twarerire buna bagaka kurumia tenteria yoge tokonye na stima ntubwati ko muntu achira toretera gago itwa simba buna labwige tu tanguru ko irini mienja choni irini mienja choni ngweko abaneki kase ni chiani etwata ni na chasi bango mobori na kie nkikachari ko koboria ko kobwatera ni umuti ngabata gete chitona na mobori ngai chitona chiri akego litoka endereta ko kwana umusigari uyu manya gocha ongake ngundi ngankio ko ligiga ko mobori nkio ko mbori
bamubwata iga bamorusiri chianga bamoirire gochi polisi mate bono ni chitona bako barwaneti ng'aki ng'a ni chitona abae ng'a yakorusi chitona gekogera abana abaigo bara abana chintakana mbabwati gento kende bagokora nche nara ntochaka chissues iga enere nyomba abana bamenyete hakuna akameza kabo ndagerete iyi ne room entang'ani konye no bakurugera nsansa bono iyi nere room ya kabere abana bali batatu chintakana isato omomuro ore miaka 14 ore class 7 chinyaroke chire ibere class 5 na class 3 na bonsi bakorara oborero botikange gore dirisha iga na bakorara aga iga buna moroche igeka no mwabo igo abuna abana bakorara ebimbi ndakibikari osema ebi ni ebinto byabo bakoroserie endagera omobiroche nechianga chiabo nabo ching'ana iga kindo chianga ndabwire igora lakini ndigabona omwabo na igoro nabere igo na bamenyete boka nyomba eno nechabi teri gocha yasiegeka kere esiekeru orusiko teri gosiegeka mbona buna tubwate omojango iga iga twachete konyerosia none dirisha gose mwaro iri ne kwerende sawa.